Taga ano ka? Shout out, shout out. Taga Cagayan na. Cagayan. Taga ano ka? Taga ano ka? Taga Tarlac. Tarlac. Taga ano ka? Tarlac. Tarlac. Taga ano ka? Ifugao. Ifugao. Taga ano ka? City. Taga? Taga Hingyon. Yun. Taga ano ka? Banawi. Banawi. Siga. Ay, Paracelis City. Paracelis. Taga ano ka? From the province of Hindi Manloloko, Tarlac. Wow. Taga saan ka ba di? Taga ano, sa pare. Ha? Apare. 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 Bade, taga saan ka ba di? Saan ka? Taga Antipolo City. Ikaw? Taga Hingyon. Hingyon. Bade, taga saan ka ba di? Ha? Taga saan ka? Dito lang. Dito. Sa igit-igit. Kalinga. Ano luto? Taga saan ka ba di? Taga saan? Bicolano Sprite. Yun! Bicolano. Bade, taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Taga Cagayan. Cagayan. Yan, Cagayan. Taga saan ka ba di? Mindanao. Mindanao? Del Sur, Del Norte? Del Norte. Ikaw ba di? Sabela. Sabela. Yun. Tropang Sabela. Bade, taga saan ka ba di? Taga saan ka? Taga Bicol. Bicol! Bicol! Hindi pala Bicol yun. Bicol! Ikaw ba di? Taga saan? Taga bundok lang, ano, Sambuanga. Sambuanga. Sambuanga niya. Ikaw ba di? Taga saan ka ba di? Kasi o yan, siyempre, Taga saan? Taga Kalinga. Oh, Kalinga. Ikaw, taga saan ka ba di? Taga Bulacan. Bulacan! Bade! Taga saan ka ba di? Cagayan Valley. Cagayan Valley! Ikaw ba di? Taga saan? Cavite. Cavite! Oh, sino ba? Oh, bade, taga saan ka? Pangasinan. Pangasinan! Pride of Pangasinan! Nasa ka ba di? Badi, taga Bade, taga saan ka ba di? Muntinlupa. Munti! Bade, nasaan ka? Muntinlupa. Munti! Sino ba? Oh, ito. Nasaan ka ba di? Nasaan ka ba di? Nagasan ka? Mindanao. Mindanao! Proud of Mindanao! Pride of Mindanao! Bat and ball. Ito na, nagmi-meeting na. Taga saan ka ba di? Sabela po. Kabila. Tapos na to. Ikaw ba di? Taga saan ka? Ulit-ulit ha. Taga saan ka? Quezon Province. Quezon Province. Tao. Ito, gwapo. Taga saan ka? Ha? Taga Muntinlupa. Muntinlupa. Okay, next. Taga saan ka? Taga Catanduanes. Catanduanes. Ito, taga saan ka ba di? Taga May Baisia. Baisia. Tapos na yung paninipalos. Taga Cavite. Cavite. Taga saan ka? Halatao. Denver, Cubao. Tubaw. Taga Hingyon. Okay. To. Taga saan ka? San Fabian. Ito. Taga saan to? Bulacan. Taga saan to? Binabati ko mga taga Cavite. Cavite! Ito, taga saan to? Binabati ko nga pala yung mga tropang Ilocano dyan. What's up? Yun! Oh, taga saan to? Taga dito lang, sa Muntinlupa. Ito, taga saan to? Binabati ko ang mga batang taga-bayanan. Ito, 39. Tapos na to. Tapos dyan. Oh, taga saan to? From Mindanao! Taga saan to? Dito lang. Owan namin yan. MVP. Oh, ito yung tapatos. Oh, ito. Taga saan to? Tagig. Alright. Si pang dito, boss. Ito. Taga saan to? Tarlac. Tapos na to. Taga saan to? Muntinlupa. Munti. O, pwede. Taga saan ka? Tropang Cavite. Right. Tropa. Number 2. Taga saan to? Bilibid. Batang Bilibid. Top Gun. Congrats. Thank you, buddy. O, ito. Isa. Saan to? Finest. Ha? Bulacan. Ito, buddy. Siyempre, Pangasinan. Number 1. Ito, buddy. Ito ang pride of Palaboy ng Isabela. Sabela.
Oh, buddy. Taga saan to, buddy? Taga saan to? Tagal Leyte. Leyte. Southern Leyte. Shout out sa Southern Leyte. Taga saan to? Taga saan to? 7-2, buddy. Saan to? Taga saan? Tarlac. Tropa! Taga New York. New York. Hugay, Jollibee. New York ko ba? SR to. Scout Ranger. To, buddy. Sipahan dito mo siyan. Taga saan to? Yes, Samar boy. Samar boy! Oh, tapos na ba, buddy? Hindi ba? Taga Muntinlupa po. To, buddy, buddy. Pinabati ko yung mga taga Cavite. Cavite! Cheese! To, buddy. Taga saan to? Montipolo with love. Yun, oh. Tirador ng kaling totong. Wow. Tutong na tutong. Tapos na si Master. Buddy, taga saan to, buddy? Taga saan ka, buddy? Shout out, shout out. Taga Cavite. Cavite! Shout out, buddy. Taga Bilibi. Bilibi! Yeah! Video pala yan. Taga saan to, buddy? Muntinlupa pare. Tinlupa. Tapos na to eh. Ito, buddy. Ay. Ano to? From Bicol Region. Bicol Region. Tapos na to eh. Yun. Tanduanes. Panduanes. Bicol. Shout out. Ah, ba dyan? Ito pa, ito pa. Batang Bicolano, sa Rizal University. Ito pa, di. Taga saan to? From Saudi. Saudi. Habibi. Ah, ba? Wala na? Yay!